Family, ngale mini yenzolo ndithi manivele khe ndithi capha capha amanzi enkuthazo phezu kwempilo yakho. Akukho nto intle ikingathi kukubona umntu ebesekuthiwe akasoze aphinde azikhumbule ubungubani na kwaye ungubani na, evumbuluka, ezivuthulula, ezikhumbula uba ngubani na. Isihloko salamhlanje sizothi, mntanasekhaya, ngesilungu, "Even the dust remembers the storm." Xa kukho isaqhwithi, nditsho nedust ibihleli efestireni iyaphakama ihambe nesi saqhwithi. Ngumfanekiso ngqondweni endinawo xa ndithetha ngomntu othe wazilibala uba ungubani na ngenxa yengcinezelo yomhlaba. Bethunana, sikwiintsuku zoba abantu abanintsi abebesebegqibile, counted you out, are realizing ukubana umkhulu kangakanani, umkhulu kangakanani kungakumbi kumagumbi omoya. You are highly spiritually, you are spiritually highly ranked. Abantu babamba ngezantsi, abazazi noba bazifihle phi, ngoba nezinto ababezibophile ngegama lakho zibaxakile ngoku, zingene ebantwaneni babo. Baxakene neziqalekiso abazibeka ngegama lakho, ezo ziqalekiso ngoku zivunguze emizini yabo, ngoba wena awunikezelanga ngawe. Akhange uthi amaxhala ngomhlaba xa ekuxhwitha wazilibala. Uthe ngokulila usithini, wathi andizuzifihla tu uba ndinengxaki, ndizawunyuka ndisehla ndide ndifikelele apho ndifuneka ndifikelele khona. Mntanasekhaya, ndithi kuwe ngesilungu, "Even the dust remembers the storm." Ngokuba uyimvuthuluka ungabonelwa ntweni, namhlanje uzikhumbulile ubungubani. Akukho nto intle ingathi kukubukela umntu ebezilibele uba ungubani evumbuluka, ezivuthulula, ezibuyisela kubuyena. Ngale mini yenzolo, mntanasekhaya, mandikukhumbuze uba okudaliweyo kuyenzeka ngoku, okudaliweyo kuyenzeka ngoku. Le nto ikwehlelayo yokuba uzikhumbule yayidaliwe uba uzawuzikhumbula noba iinkqwithelo zithini na. Ndithanda ukuba akhange uphakamise nenye into emdaka wayibuyisela, wathi ndibuyisela. No, uye wafocusa kuwe, wafocusa kuwe mani, walwa magumbone omhlabathi ukuze ufikelele okuzikhumbuza, uzikhumbule ubungubani na. Ngale mini yenzolo, mntanasekhaya, ndifuna ukukhumbuza uba even the dust remembers the storm. Xa isaqhwithi sihamba, ndithi nedust ibihleli phi iyaphakama ithi. Uba ukwese useyiloo dust ihleli kuloo festile, mazithi iinkqwithelo xa zifika uphakame uzikhumbule ubungubani na. Family, everything is working out for me. Apho ndinyathela khona kukhokhela ukhanya, apho ndihlala khona kukhokhela ukhanya. Peace out, family. Love and light.